Bako duduak ko manuang tagak bapegu balimo, kapalo nan sakik tatuo namo. Bukan doh duduak manuang tagak bapegu balimo. Indak doh kapalo nan sakik, bukan doh badan mandamam. Tuan karajo limo. Garak manggarik ka tibo, manggarak ka kaki, mandalik ka bulun, manateh ka manih. Adak ujian limo. Ha. Kaki ka mano awi bacakak limo. Ai. Jadi bitu ah. Ha. Awak ndak lobek doh limo. Batua. Yo nan biaso ah. Oi ka inyiak, oi mintak batanyo ka inyiak. Ah, itu maknanyo awak. Ha. Ah, iyo, batua tu, Min. Lai suai pun. Suai pun, Min. Ko kalau ka dangu inyiak, ko jo langkah. Ah, di. Kalau tobang ndak bisa. Ah. Ai, ndak banyak. Dorek yo ado, tigo ado. Tigo. Ah, pandang-pandang ajo. Ah, jadi. Nah. Nah. Elok boleh, Bang. Ah, ndak. Kan? Yo, lain boleh, Bang. Ah, lamo lotiang lo jorek cia. Tu jorek urang tu bondang. Jorek rimau biko konek, butuh kaki. Yo. Bang Kondi ado, Bang? Ah, lain dak? Lain dak? Ah, dah. Baimbau inyiak. Baimbau. Nyi! Baranso! Oh, Nyi! Tang pintu. Apo, Nyi? Oh. Siapo namo? Mano kota? Siapo namo? Ini jam ni bola. Iko ni. Oleh maitong lah, manggarik-gariknyo. Alah, niniak ko jadi punyo, ko mujua lai tapogang. Itu maju. Tombuak sarawa ni. Ha? Tombuak. Dan urang bansat namo. Paling maitong lah manggarik-garik ni nyo. Manggarik-garik? Iyo. Samano manggarik-garik, Tam? Indak garik-garik. Hah? Garak manggarik. Ha. Garak manggarik. Indak garik-garik tu. Kalau nak garik-garik, lah isi dah tu. Manggorak kampu kaki, cako nyi, mandonyi ku junuju, ku bunubut. Awan dote jadi manik. Ah, tahu. Oh, kom, kom. Ini ko, belum bimbang. Nyak tadi mesra, udah jenguk di dangu ko dua. Baliak lai, akur sakali ni. Uwo lah joga kini. Ha. Baliak bisa. Dah babonding uwo. Ha. Tambah itu cerita pagi. Ha. Obang, nyo oek nyo awak kami tu. Lah tumbuah abang pagi tu. Iyo. Dek abang abih tiketek ni. Ah, tu dek abang ajo. Yo. Oek kami tu ni, nye. Ah. Garam abih. Iyo. Boreh abih pulo. Ari lah pokan kini do, nyo. Ah. Tu bapa janye, tu namo. Iyo. Ka pasar lah kito, nyo. Ah. Ni dah pada lamo dah jauah pasar tu, tu nyawa. Piti lai ado suncak. Ah, piti nan rampok samari lai ado, ini lah, Pi. Minta piti urang gobek, dak ado piti kini. Alah. Ah. Kalau nak minta piti, bali motor tu. Kalau nak minta piti, kena kau. Indak minta piti doh, ah. Mano ni tu ado nyo. Ah, lah joleh. Ah. Lah jadilah poi inyiak ka pasar pagi-pagi, jako. Ah. Lah tibo di pasar Bakumbuah. Yo. Lah baboli boreh, lah kopi. Ah. Ambo tu. Lah baboli lado, garam, pisang ombun bagai baboli. Yo, pisang ombun yo indak? Dah. Jadilah sudah boli-boli lalu. Ka toko anu merek cako. Josmetik. Ah. Kosmetik. Ah, iyo tu malimo. Ah. Jadi lah masuak ajo wo kopiun. Lah bakitu inyiak. Apa itu? Ah, kama pulo ayam bebek. Ayam bebek. Masuak di kawan tarabang. Ayam bebek. Ada masuak baliau piun. Ah. Masuak pulo inyiak. Iyo. Kiro nak kadi tu, kacau ka dalam. Ah. Alah. Lah tunggu pulo pangona aja, kok tukar wo kan. Ah. Kami tu. Iyo. Ni, pakai kacamato je kau, Dik. Kira aje. Tunjuk ka anu gua. Aduh, mangawo tu. Ah, kan dari itulah. Tu ka manga kito kiko. Yang, niniak kayak induak yang. Oh, buak lah bantuak spermi, niniak, nyo. Ndak mandi pagi, ndak luruih, buak. Aduh. Eh, kan rancak lo tiok hari mandi pagi, dia macam nyanyi aku. Ado mah mandi pagi, tu, buak. Ah, kan tu. Ado ubek di sini, bang, nyo. Buliah dek. Adi, niniak, ilo mancang ayah tu. Ayo, poilah, tu, niniak. Adi bawanyo, buak, ka dalam kamar. Ado nyo sibuk nyo tu. Kiro lah bacotok kau buek ini. Kau buek uwo. Bacotok. Bacotok. Basentum tu nampak ini, barasok. Ndak cotok tu ni. Wah tu. Catok dak? Anda yo catok. Tanyo nak Ndak lo, pi tu. Bapak ando bu, uwo ini bacatok, bang, nyo. Alah. Kalau kalua dari situ, lalu poinnya jo. Iyo. Oh, iyo, iyo, ko indak ko tu ah. Den ko bang, inyo. Alah. Pulang kito leh, niniak. Abi we piti. Abi we piti. Nan obuak lah luri. Ah, itu nan cako. Ah. Ah. Jadi cako gorak manggorik lagi. Ndak gorak manggorik. Gorak manggarik, nyiak. Ah. Manggorak kampu kaki. Ah. Mandanyik ka bulumbun. Ah. Manate jadi mani, nyiak. Ah. Tak awianyo, nyiak. Oh. Tak kurang nanti nyiak dah ka ma. Artinyo tak awi, yo? Iyo itu. Ah, donggaran. Nyiak. Ko donggaran kuah. Ah. Kadang, nyiak. Inyo ka pokak dek baso bawah dia. Kalau gaek ko lah pokak, gigi nak makin tangga. Ko gigi solang ko. Lah lamo lah solang ni. Lah lamo. Manggorak kampu kaki kami tu. Ha. Tando ka tataruang tu balimo. Taruang balimo. Indak, masuak karuang bitu, ah. Yalah, yalah. Nanti Andi, nanti bongak. Iyo itu, ye. Ndak itu do tataruang balimo. Kan. Ah, itulah. Kapoi yang bukaki. Kapoi yang bukaki. Yo, yo. Ha, lah. Ha, kalau roti. Olah. Nan kaduo ni. Kaduo ni. Mandonyi ka bunuh-bunuh. Tando ka manjujuang. Ah, manjujuang tu nan borek ni. Yo nan borek dari ringan ni tinggi yang balimo. Yo contoh losok. Ha. Indak losok di jujuang urang tu, oh, borek. Padi. Ha. Eh, itu nan borek. Losok nak dianjak-anjak urang nan balimo. Ha, alah. Olah roti. Olah saketek ni. Nan katigo lai. Adi juo. Ha, nyak ni sasak kadang awai dang wo dalam. Ayo, nan katigo lai. Ha. Bukan ketek mandote ka jadi mani kami tu. Ha, tu bukan. Ha, khusus ketek. Aduh, ando ka manarimo. Ha. Ah, nan ka kito tarimo ko ni. Aku tarimo tu ni. Alah, tabayang 3 bulan dahulu. Ah, tu ah. Ko 3 bulan dulu lah manarimo ko. Kan itu dek lari ni induak kini. Nak induak kini dek ko. Saya tarima nikah anak bapak, baliau 3 bulan nan lalu. Ko inyiak mantar ko. Yo. Dengan seperangkat alat solat. Bautang pulo dulu. Alah. Balesing kini. Balesingan. Ah, kini lah barando. Ah, baliak barando. Iyolah, poi nyo nak bayia DP tu. Dan tinggalnyo baliau. Ancuran nan diatur ka pesawat nan tobang. Kini landai sanan ilang. Ama pesawat ko ndak ado. Terapung lah pesawat ilang. Bapo lekor duit tu, bos, sempit malam. Utang banyak. Ha. Alah. Alah, ni. Itu tando ka manarimo. Yo. Nah. Ah, apo takona di ni, Cik? Kito kan marompek ko. Yo. Nan tuo inyiak. Yo ini. Ha. Nan nomor duo palimo itam. Kulik itam korek ka dalam. Di lauik ka namo karam. Bak lolok, bak kalambu jo rosong. Ha, tu ah. Katuju cucu si Hasan. Ha. Nan katigo palimo biru. Yo. Lai adi. Ambo. Ha. Lolok tajamu. Ha, yo. Manitian dodak sanyiru, ha, maliang salowa jo baju. 3 bulan nan dahulu, cek surang nan tahu. Satu, cucu biru. Alah. Nan kaompek palimo cakap. Cakap kate, cakap bawah. Cakap malopeh. Ha, cakap mancari nan tajuai. Yo. Ha, tapi tu. Alah. Oh, lu ni. Ha. Nanti mudah. Oh, iya. Ha. Cakak ka ma, Nyiak? Ah, iyo, ah. Kami tu nak kona tu, Nyiak. Nan si Cakak 5 buah ari nan lalu ko, Nyiak, suruah batere-tere. Mancari buai. Kama itu, Nyiak? Arak ka Payakumbuah den nak. Payakumbuah? Yo. Ka pasa den nak cari sasuai ka, lai ado imbau iko ni. Eh, lai 15 ari ko. Lai 15 ari? Ah, manuruik janji ko ni kini ka pulang. Ah, tu baa, Nyiak? Indak, itu samo kito nantian ajo nyo. Di ma awak nantian siko ajo? Inyo kadang nantian. Ah, jadi. Ingek di pulo luar, indak abih. Yo, den nantian lah di Jalan Rimau lah, eh. Alah. Jalan Bawok nantian dah. Jalan Bawok. Yo. Aleh, di bawah mandi ko ni. Alah, inyo kena lah. Adi.